Ставлы чолӧм! Эфирын «Ми тані сьылам» уджтас. И тіянкӧд Владимир Трошев да студияын миян медся том гудӧкасьысь миян республикаын Иван Бабиков. Видза оланныд. Видза олан, Иван, вай давай мыйкӧ сьылам. Локті сьылам песня «Эх, гармошечка, играй». Мед гармошкаыд ворсіс. Но. Эх, гармошечка, играй, разговаривай, свои тайны выдавай, не утаивай. Разверни меха пошире, душу нам открой. На Кубани и в Сибири вместе с нами пой. И в Ростове, и в Тамбове под гармошку вам пою. И гармошки, переборы, заскучать вам не дают. Заиграй повеселее, легче чтоб жилось. Без гармошки нет веселья, так уж повелось. Планки золотом горят, гармонист лихой. На Урале, на Кавказе вместе с нами пой. И в Ростове, и в Тамбове под гармошку вам пою. И гармошки, переборы, заскучать вам не дают. И под русскую гармошку любит наш народ. Заиграет, душу тронет, за собой зовёт. Только голос ты услышишь, ноги сами в пляс. Ну давай, давай, сыграй-ка нам в который раз. И в Ростове, и в Тамбове под гармошку вам пою. И гармошки, переборы, заскучать вам не дают. Миян студияын Иван Бабиков, Ижма районысь, кутшӧм сиктысь? Усть-Ижма сиктысь. Усть-Ижма сиктысь. Но, Иван, висьтав, кымын тэныд арӧс? Меным 12 арӧс. Кутшӧм классын велӧдчан? Велӧдча ме квайтӧд классын Усть-Ижемскӧй школаын. А вот кытӧн тэ велӧдчан ворсны тая инструмент вылас? Тая инструмент вылас ме велӧдча ворсны интернет пыртӧ. Интернет пыртӧ. Да. А некытӧн оз велӧдны Ижма районын? Ижма районын оз. А ворсӧны тэнад сиктад? Вот кытысь тэ аддзин медводз гудӧксӧ, коді ворсіс, кыдз ворсіс, мыйла тэ босьтін аслад киад тая инструментсӧ? Менам родительясӧ зэв мӧдісны, медым ме велӧдча ворсны гармошкаӧн. Найӧ висьталісны: пиӧй, петавлы Вань дядь дорад да тшӧкты, медым велӧдас ворсны тэнӧ гармошкаӧн сійӧ. Ме найӧс кывзыси, петі Вань дядь дорӧ, горӧді сылы: «Вань дядь, велӧдан менӧ ворсны гармошканад?» А сійӧ висьталіс: «Не вопрос, племянник, давай, кульчы да пуксьы диван вылас». Ме кульчи, диван вылас пукси. Самин сетіс важ гармошка. Петкӧдіс, кыдз колӧ ворсны ӧтдор бокнас, сэсся мӧддор бокнас. Сетіс сійӧс важ гармошкасӧ меным гортӧ и висьталіс: гортад повторяйт. Ме гортын повторяйті, повторяйті, повторяйті. Ӧтдор бокнас зэй бура ворса, мӧддор бокнас зэй бура ворса. А пап меным висьталӧ: но-ка, пиӧ, ӧтлаынсӧ вошйыв. Мый нӧ, ме вошйи ӧтлаын, а оз получайтчы, а гармошкаыс вылас сідз ме дурми. Да и бокӧ пукті. Пройдитіс куим во. Ме велӧдчи нин сэк нёльӧд классын, а январь шӧрас вӧліны зэй кӧдзыд морозъяс. Миян школаын сэк эз велӧдны, вӧліс дистанционка. Домашньӧйсӧ интернет пырті сетісны, домашньӧйсӧ кари. Охота телевизор видзӧдны. А пап оз лэдз менӧ телевизор дорас, висьталӧ: пи, ну-ка, гармошкатӧ босьтлы, повторитышт, мый кужан ворснысӧ. А ме сійӧс ог мӧд кывзыны. А Самин менӧ всё равно заставитіс, да и ковмис босьтны. Сначала вспомниті, кыдз колӧ ворсны ӧтдор бокнас, сэсся мӧддор бокнас. Пап висьталӧ: но-ка, ӧтлаӧд. А ме ог мӧд ӧтлаынысӧ нин, дурми нин гармошкаыс вылӧ, всё равно заставитіс. Ворси, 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 и вдруг получитчис ӧтлаынысӧ. А кутшӧм ме сэк рад вӧлі. Звӧнитчи мамлы, ошйыси, звӧнитчи дед-баблы, ошйыси, и став роднӧйяслы звӧнитчи да ошйыси. Вот сэтысянь ӧні ме и ворса гармошкаӧн. Тэнад сэтшӧм история, тэ велӧдін тайӧ кывъяссӧ или тэ гижин кытчӧкӧ, да? Кор татчӧ локтін, готовитчин? Готовитчи. Висьтавны. Зэв бура висьталін, мен кажитчӧ, тайӧ ставлы выйым сэтшӧм мог, мый босьтны гудӧксӧ, да, и абу шыблавны, да, могӧ кутшӧмкӧ кад мысти бӧрӧ босьтны, да, бӧрла восьтыны ворсны, может, и артмас, да, и вот тэнад мӧд пӧв тэ босьтін, и тэнад артмис ворсны бура кык киӧн, да? Но вай нӧшта мыйкӧ талун пондам сьывны да гажӧдны йӧзсӧ. Давайте ворсам песня «Россияночка». Я парнишка озорной, я красивый, молодой, я люблю девчонку россиянку. Я всем сердцем и душой влюбился, как шальной, ведь она красива и прекрасна. А ты играй и пой, гармонь двухрядочка, и песней звонкой душу растревожь. Ведь я люблю девчонку россияночку, и в мире нет прекраснее её. Оп, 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 оп. Я её всю жизнь искал, мне её Господь послал, перед ним я стану на колени. Её губы и глаза — это просто красота, нет меня счастливее в этом мире. А ты играй и пой, гармонь двухрядочка, и песней звонкой душу растревожь. Ведь я люблю девчонку россияночку, и в мире нет прекраснее её. Давай, Ваня! Нас метель и пурга не разлучат никогда, не прожить нам будет друг без друга. И весну друг... Вунӧді? Ой, вунӧді. Ну, вай, восьтӧ, нӧшта. Проигрыш и ещё раз куплет этот, хорошо. Давай. И оп-опа. Нас метель и пурга не разлучат никогда, не прожить нам будет друг без друга. Ты судьбою мне дана, и я счастлив допьяна, что Всевышний мне послал такую. А ты играй и пой, гармонь двухрядочка, и песней звонкой душу растревожь. Ведь я люблю девчонку россияночку, и в мире нет прекраснее её. Ну что, оп, оп, оп. Но зэв бур сьыланкыв. А тэнад выйым радейтана ныв, кодӧс тэ радейтан, выйым тіян сиктаныд? А вот ог висьтав. Он висьтав. Сылы оз позь, секрет, да. Но тэ велӧдін тайӧ сьыланкывъяссӧ, вот тэ кытысь босьтан сьыланкывъяссӧ? Интернет пыр аддзан, коді кодкӧ ворсӧ, кодкӧ сьылӧ, и сы понда пондан ворсны или? Ну да, ме интернетын пукала и видзӧда, мый йӧзыс ворсӧны гармошкаӧн и сьылӧны песняяссӧ, да и ме найӧс велӧда. Да, а абу сэтшӧм, мый, например, кывзін и на слух. Тэ ставсӧ видзӧдан разборъяс или? Ну, выйым песняяс, мый ме на слух подбирайта. Да? Да. Но сійӧ зэв бур, кор тэ и слух вылын велӧдчан. А висьталіс мамыд, что тэ велӧдчан ещӧ на музыкальнӧй школаын, да? Да. Ме колян восянь ветлі музыкальнӧй школаӧ, Щельяюрӧ. А код вылӧ велӧдчан сэтӧн? Мый вылӧ? Ме сэтӧн велӧдча по классу вокал, параллельно менӧ велӧдӧны баян вылын. А сьӧкыд сійӧ баян да гудӧксӧ, сійӧ жӧ татӧн колӧ чунъястӧ мӧд ногӧн пуктыны, татӧн тоже. А мый нӧ, дырджык пукалан да и привыкнитан. Да? Да. И тэ тшӧтш кажитчӧ и баян вылын ворсны, да? Да. А баян талун эн вай? Баян талун эг вай. А дыр велӧдчан? А, баян вылас? Да. Ну, велӧдча ме сентябрь помсянь. А вот мыйджык кажитчӧ, баянӧн ворсны или гудӧкӧн? Но кыдз бы гудӧкыс меным зэвджык нравитчӧ, ме сійӧс любита. А баян вылас ме просто ворса. Для удовольствия. А мыйла вот сэтӧн школаас оз велӧдны гудӧкӧн ворсны? А ме ог тӧд. Колӧ висьтавны, медым Ижма районын, Щельябожын, да? Щельяюр. Щельяюрын пондісны велӧдны нӧшта на ворсны гудӧкӧн, а тшӧтш баянӧн. А сійӧ ачыс, коді тэнӧ велӧдӧ, кужӧ ворсны гудӧкӧн? Ну, сійӧ, да, кужӧ ворсны гудӧкӧн. Но оз велӧд, да, тэнӧ? Оз велӧд. Оз велӧд. Сылы висьтав, что ме кӧсъя ворсны гудӧкӧн, и мед велӧдас тэнӧ ворсны. Ме вот кӧрткерӧс расскажи, музыкальнӧй школаын выйым гудӧк, и мед сэтӧн тоже лоас. Медым мый тэныд кажитчӧ, сы вылын тэ и ворсін ведь. Но ме предложитла. Да, висьтав. А ми мунам реклама вылӧ. Виччысьӧй миянӧс да мӧдам тіянкӧд гажӧдчыны да сьывны. «Ми тані сьылам» уджтас, и тіянкӧд Владимир Трошев да студияын миян том гудӧкасьысь Иван Бабиков. Вань, висьтав, вот тэ босьтін гудӧктӧ, да? А коді тэныд небис тая выль гудӧксӧ? Тая гудӧкыс абу менам, тая миян сельский дом культурылӧн. А, сійӧ просто тэныд сетісны, мед тэ ворсан, да? Ну да, меным сійӧ сетлылӧны. Да? Да. А и гортад нолӧдлан или кыдз, или только клубын сетӧны ворсны? Ну, ме гортын нолӧдла жӧ. Да, и ворсан. Да, ворсла жӧ. Но зэв бур, что выйым культура керкаын, выйым кутшӧмкӧ гудӧк, да, мый позьӧ ворсны, нӧшта на и выль, да, эд? Да. Да. Ме тӧда, что талун ті локтінныд небны тэныд выль гудӧк, да, и сійӧ зэв бур, что тэнад лоас аслад кутшӧмкӧ гудӧк, мый тэ пондан ворсны сы вылын, да, и бордан гажӧдны йӧзсӧ. А вот кытчӧ тэ ветлін ворсны? Дзик только аслад сиктад? Или нӧшта Ижмаӧ, или, может, район пасьта кытчӧкӧ, республика пасьта? Ме сиктаным быд концерт вылын выступайта. Корӧны менӧ и мӧд деревняясӧ. Кыкысь нин ме выступайті районнӧй фестиваль вылын «Играй, гармонь». Сійӧ муніс миян сиктаным. Колян во ме первойысь выступайті районнӧй праздник, республиканскӧй праздник вылын «Луд». Тоже «Играй, гармонь» вылын. Сэтӧн ме вӧлі медся томӧс. Но тэ миян, колӧ висьтавны, что республика пасьтаын пока что медся том гудӧкасьысь, коді ворсӧ зэв бура и сьылӧ ачыс, да, и ме чайта, что унджык колӧ фестиваль, кытӧн пондасны гудӧкасьысьяс ворсны, и медым тэ тоже тшӧтш локтін и ворсін миянкӧд, да. Но вай нӧшта кутшӧмкӧ сьыланкыв гажӧдыштам тайӧн талун миян коми йӧзсӧ, коми дзедысьяссӧ. Никто тебя не любит так, как я. Никто тебя не любит так, как я. Никто не приголубит так, как я. Никто не поцелует так, как я. Любимая, хорошая моя, но где же ты, любовь моя? Для кого твои глазки горят? Для кого твое сердце стучит? С кем ты делишь печаль? Но где же ты, любовь моя? Для кого твои глазки горят? Для кого твое сердце стучит? С кем ты делишь печаль? Но кто тебе сказал, что нынче осень? И сказал, что ровно 8 я не приду, любимая, к тебе. Но где же ты, любовь моя? Для кого твои глазки горят? Для кого твое сердце стучит? С кем ты делишь печаль? Но где же ты, любовь моя? Для кого твои глазки горят? Для кого твое сердце стучит? С кем ты делишь печаль? И вот сижу в вагоне у окна, а за окном чужая страна. И вспомню вдруг тогда твои глаза, любимая, хорошая моя. Но где же ты, любовь моя? Для кого твои глазки горят? Для кого твое сердце стучит? С кем ты делишь печаль? Но где же ты, любовь моя? Для кого твои глазки горят? Для кого твое сердце стучит? С кем ты делишь печаль? Вот так. Зэв уна сьыланкыв тӧдан. А тэнӧ корасны сьывны, например, вот мам-батьыд пукалӧны да висьталасны: «Ой, Вань, ну-ка, мыйкӧ миянлы ворс». И висьталасны: «Вот тайӧ бы кӧсйим кывзыны, тайӧ бы кӧсйим». И тэ водзӧ велӧдан или кыдз, или тэ только ачыд, вот мый тэ велӧдін, и сійӧ и ворсан? А мый нӧ, найӧ тшӧктылӧны велӧдны кутшӧмкӧ песня, и ме найӧс кывза. Велӧдан? Да. А если кӧ абу сійӧ интернет пыр, например, кытысь тэ водзӧ сійӧ корсян? А мый нӧ, на слух подбирайта. Пукалан и ворсан, да? Ӧтик рытнас и верма велӧдны. А школаад корӧны тэнӧ ворсны? Школаын менӧ ворсны оз корлыны. Мыйла? Ме ог тӧд. А вот школаад кутшӧмкӧ, например, тэнад выйым конкурс, нӧшта мыйкӧ, тэ ворслан ведь сэтӧн? Ну, сэтшӧмъяс конкурсъяс абулӧсь. Да. А кымын морт тэкӧд велӧдчӧ музыкальнӧй школаын, сійӧ школаӧ ветлӧдлӧны, кыдз вот тэ ветлӧдан сэтчӧ ачыд? А мый нӧ, миян сиктысь сэтчӧ ветлӧны нёль челядь. И родительяс по очереди новлӧдлӧны миянӧс. А, зэв бур, мый тіян выйым сэтшӧм. А кымын колӧ километра мунны? А, Щеляйрӧдзыс 30. А, ну, абу зэв ылын, да. Позьӧ ветлӧдлыны. Конечно. А вот помалан школа, да, кытчӧ кӧсъян водзӧ мунны? Ну, ме пока что нинӧм на ог планируйт. Да. Унаысь на ставыс вежсьылас, да. Но тэнӧ виччысьӧны, ме чайта, что кутшӧмкӧ культучилищеын, да, колледж культураын, мед тэ ворсін водзӧ, сӧвмин и лоин зэв ыджыд нималана артистӧн, гудӧкасьӧн, коми гудӧкасьӧн, да. Но вай нӧшта мыйкӧ сьылам, талун миян сэтшӧм зэв гажа том гармонист, кодӧс колӧ кывзыны и кывзыны. Давайте ворсам «Белые розы». О. Немного теплее за стеклом, но злые морозы. Вхожу в эти двери, словно в сад июльских цветов. Я их так хочу согреть теплом, но белые розы у всех на глазах я целовать и гладить готов. Я их так хочу согреть теплом, но белые розы у всех на глазах я целовать и гладить готов. лишь на несколько дней. И оставляют вас умирать на белом холодном окне. А люди уносят вас домой, и вечером поздним пусть праздничный свет наполнит миг все окна дворов. Кто выдумал вас растить зимой, о, белые розы, и в мир уводить жестоких вьюг, холодных ветров? Кто выдумал вас растить зимой, о, белые розы, и в мир уводить жестоких вьюг, холодных ветров? Белые розы, белые розы, беззащитны шипы. Что с вами сделал снег и морозы, лёд и ветрин голубых? Люди украсят вами свой праздник лишь на несколько дней и оставляют вас умирать на белом холодном окне. Зэв бура сьылан, тэ сэтшӧм мелі-шань морт, зэв верман и ворсны, и сьывны, да. И ме чайта, что колӧ, медым тэ унджык ворсін, да, и унджык сьыланкыв тӧдін. Нӧшта на коми сьыланкыв, ми тэнӧ корам, мед тэ ворсін ещӧ на коми сьыланкыв, да, мӧд передача вылӧ, кор тэ миян дорӧ локтан, медым тэ нӧшта на гажӧдін и коми сьыланкывъяс велӧдін. Хорошо. Да. Сійӧс тӧкӧ слух вылӧ, интернет пыр сійӧ абу, да. А ӧні тэнӧ велӧдӧны нӧшта и нота, да, пыр велӧдчыны, да? Велӧдӧны нота кузя менӧ. И кыдз кажитчӧ? Да, зэв интереснӧ. Зэв интереснӧ, да? Сійӧ кыдзи математика, да, сэтӧн колӧ ставсӧ тӧдны. Да, сэтӧн, да. Кыдз математика мунӧ, колӧ и тонъяссӧ, и длительность, и нотаяссӧ тӧдны. Ну, вот жӧ тэ верман и нӧшта босьтны кутшӧмкӧ сьыланкывъяс и гармошка пыр велӧдны нӧшта на нота пыр, да, сійӧ тоже тшӧтш бур, но слух вылад сійӧ медся бур, мый тэ локтін кутшӧмкӧ, да, клубӧ, и сійӧ, ой, аппаратураыс кусі, пазалі, колӧ ворсны, и тэ раз и ворсін, да. Тэ верман кодлыкӧ висьтавны, мам-батьыдлы, чолӧмавны сійӧс, нӧшта приветъяс висьтавны тайӧ камера вылас. Ме зэв ыджыд мында привет передайтны паплы, мамлы, чойясылы, баблы да дедлы и ставыслы, кодӧс менӧ тӧдӧны. Да, миян талун студияын гажӧдӧ Иван Бабиков, и ми нӧшта корам тэнӧ ворсны ӧти медбӧръя сьыланкыв. Давайте, «Есть любовь или нет, я не знаю». Есть любовь или нет, я не знаю, только знаю, в далёком краю небольшую полянку лесную и черёмуху в белом цвету. Ай, небольшую полям, в лесу и черёмуху в белом цвету, и девчонку в коротеньком платьице с белым бантиком в русой косе. Уходили с тобой на закате, возвращались домой по росе. Уходили с тобой на закате, возвращались домой по росе. Мы сгорали от счастья и страсти, нужных слов мы найти не могли. И в далёком тумане под утро мы расстаться никак не могли. И в далёком тумане под утро мы расстаться никак не могли. Были ночи полны соловьями, поцелуями аленьких губ. Звёзды падали, медленно тая, освещая таинственный путь. Звёзды падали, медленно тая, освещая таинственный путь. Есть любовь или нет, я не знаю, только знаю, в далёком краю небольшую полянку лесную и черёмуху в белом цвету. Небольшую полянку лесную и черёмуху в белом цвету. А миян студияын вӧлі Иван Бабиков, Усть-Ижма сиктысь. Став бурсӧ тіянлы, аддзысьлытӧдз!